Malume. Hey mshana. Ngawucabanga sidilwane etilwaneni. Hayi bo, mshana. Why ukhulume njalo mshana? Inzobe inkukhu mayibona umuntu ibaleke. Hayi. Ah kona mshana ungahle uqinisile phela. Mina ngiyasola ukuthi eBhayibhelini wona mshana uyabona. Khona into labayenda kona inkukhu angeke imalamane sibone baleke njena. Adam funa sitshele kahle. Utasitshela kanjani Adam malume? Ngoba usezulwini. Hayi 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 unoqinisile. I should have used my 100% mind. Hey Macala. Hey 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 Hlekza. Sure. Hamba njani Hlekza? Hamba right. Yeah bro. Hlele lentwana yakho la. Yeah, ha ngihleli nale mina mshana wami la. Nguye lo hlobo lomjovo lo ngeva la. Ah ngeke ngathi ke mara ngiwehle lo mjovo. Malume. Ye mshana. Nguye lo mngani wakho lo thunuka amakhwapha lo akagesi. Wathelela. Ngichaze nikhuluma ngami le ndaba. Malume uthi wena ugezi. Wesithuna. Unuka amakhwapha. Uthi kwesitrini babi nonke ekhaya kini. Shut up man. Shut up. Shut up man. Hayi hayi. Shut up man. Lena airport. Usonzela airport. Hayi shut up. Uyayiva le ndzaba ithi. Hayi hayi lo mfana uve kabi. Bathi thina ekhaya Lo mfana shut up man. Lokha simfundise sifungo. Hayi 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 mfana man hayi hayi.